Kardom, neli men Digolo Teron, lapen neli along nangcherap dunji, nelitum klemrappet Julie Beypi, lapen Kardom. Non nelitum along Karbi Anglong Live Studio along nelitum kachinghon nei Doctor Habe Teron alangli do. Lapen alangliphan nelitum kachopha pon lake non malom pirthe adangpi along kachethang plup coronavirus mate COVID-19 laso keso aputhak klardak pen kachiniji lapen klardak pen rat aphan pachiniji aphan pusi nelitum akehai Doctor Habe Teron aphan chopha pon iklo. Kardom sir. Kardom. Nelitum Karbi Anglong Live cable channel hoi pen alangliphan kechengsi alamthe karjui lake lapu henlo, bangso coronavirus akeso kosonsi kachi-unlo? Alangli Doctor Habe Teron ahin pensi bangso aputhak nangpachini ikpo klardak. Kardom. Chenam tema labangso coronavirus keso avur lake chi-un joipik. Lasi kosonsi inut pen ha inut, inut pen ha inut kosonsi kachi-un ma, labang ke lapu helo. Lasi kachi-un ke kapasi ahut, lam kaningje ahut, la angkroi angthe lapen la sobong ahut anokan alang, halahai alongsi bangso virus do titi. Lasi halaso virus jongsi ilitum, halaso angthe angkroi jongsi ilitum aphan nang-unlo pulote lasi ilitum along ta dokokpo. Ilitum aphan nang-undetpo. Lasi ilitum bangso angthe angkroi ke ilitum aphan direct man to man ba abangphu pen bangphu lapu chi-unvek nangji pu kali. Labangso angkroi angthe jongsi ilitum nane itum bojar kedam punoi, tere serious karlu along punoi, halabangso angthe angkroi kedotang dolo aphrang pen pulote ilitum halabangso angthe angkroi along ilitum eri pen otdamlo pulote ilitum ari along nangchonjoipo. Lasi ipi eri along tame nangchonjoi tahai. Lasi la eri pen nangdunjoilo, ikeng pen along nangdunjoilo, ipi eri along nangdunjoi pule ilitum direct i-ok arlo lut physically. I-ok arlo kelutji abang ke commonly ke imek pen, ingho pen, inokan pen. La mainly la imehang, face area, laso area pensi kelut. Lasi ilitum labangso angthe angkroi pen jongsi chepajok unlo pulote ilitum kejok unji angdeng thetang. Lapen isi dolang, ilitum bangso angkroi angthe pen. Lasi ilitum labangso angthe angkroi punoi labangso a-virus itum commonly itum eri pensi kepaphu longlo. Lasi ilitum eri chepangthirthe aphrang, eri charsamse aphrang ke ilitum anuttin ta direct imahang che-ot-edet nangji pu la, laphansi pudam. Tangte sir, bangso keso kachi-un joipik pusi pu. Lasi kachi-un joipik pulote kosonsi kachepajok nangji sir? Chi-un joi, lasi itum kachepajok ta pudam-et pulote itum jongsi sincere. Itum si ning aklong pen matha-i pulote kachepajok ta joike nang. Athe labangso a-virus ke malaria ason, cholera ason ra mosquito, mane chitim pen ilitum aphan, ilitum imek pen theklongle abostu le ilitum aphan nangkapa-un kali. Athe labangso akeso ke ilitum aphan imethang hand to hand ilitum phovek nangji. Lasi ilitum kepho la hand to hand jongsi ilitum chepajok unlo pulote ilitum jokpo. Lasi ilitum keklem nangji ke lahelo. Main abang ke itum la social distance. Social distance mane itum bangphu bangphi kedo kethak chepahelo. Non ilitum ta asapso tibok cheta helo. Anemet ilitum ta meter 1 do ni. Ba do meter 1 pen Do-ong me-onglo, lasonsi do nangpo. Lasi ako ladet ta kalilo. Social distance pulote ilitum social akam ta do. Pone chojun choku punoi, adam asar punoi, bangpeng Hemphu karkli along punoi. Lasi non isi ke laso social activities akam pen ta itum distance nangpo, itum chipai do nangpo, klemkle nangpo. Lalo bojar kedam punoi. Athe bojar along pulote, chojun choku along pulote, rat amei along pulote ilitum hadak kachetong amonit do-oji. Athe ongdung ke normal amonit tahai lo, sose un-e amonit tahai lo. Sitame hadak inut bak alongsi infected amonit, keso kelongtang amonit dokok. Ba keso angthek le avelang pu seta ok arlo bangso virus dokok do pulote, ilitum aphan nangji-unji joike lo. Lasi ilitum lason social distance abang ke ilitum klemvek nangpo. Lasi ilitum aphan government pen ta ilitum non thetan, ilitum a-step enlo. Ilitum adet tame pini an ke, nini an ke, nini dobomlo. Total lockdown lasonsi klempo. Lasi social lockdown kopisi klem nangji abang ke lalo ilitum monit hiyan chinine chethekthe, ba don ra hem isi korte moti angbong pen ilitum kedo abang chepaprek chetchet nangpo, asap chepahelo chetchet nangpo. Itum kachinghon pura ilitum jongsi kai amat dorap tur, chilem chikorki, chethang chimum pulote, inut kelong alokot si angton, ilitum kachinghonne akorte, itum kachinghonne ape apo, itum kachinghonne asu asu, halatum ta nang-undet, na halatum aphan ta undetpo. Lasi lahai jongsi ilitum klemlo pulote ilitum kachi-unji abang ilitum chepajok un. Sir, tangte non sorkar ahin pen, ilitum Prime Minister Narendra Modi ahin pen kedamtang Thiriphu niphai 25 arni nation lockdown. Lasi la nation lockdown kangkirklak kopi pusi sorkar atum kedeng nangkok? Mesen akarjulo. Lasi ilitum bangso avur kachi-un joipik pu ilitum chinilo kadokave ta. Lasi aphrang pen nami itum aphan government pen social media pen noi itum aphan nangpachinilo. Bar hem ba pen bar-o-edet seme, ba bojar hai ta dam-o-edet seme, lahai itum aphan aphong aphong itum aphan nangpachinilo. Sitame itum ongdung atum ke patoitedet. Laso ajoine si itum a central government punoi, itum dak Assam government punoi, dak itum district council a government punoi, itum laso thetang a step abang teng nangkok. Athe jongsi ilitum laso step en-e pulote, itum aphrang ateng amang si bojar ta dopo, monit kachingrum, mei meeting punoi, muthote la monit kachingrum avarsai abang itum pavir un-edetpo. Jongsi monit kachingrum jongsi itum pavir un-e pulote itum mo pen itum kachethanbom la social space pu abang itum klem un-edetpo, itum distance chi-un abang. Distance abang avedetpo. Anke itum bangso avur kachi-un abang ke joipik hangyangpo. Lalo, seta ongdung atum matha tahai. Ini keso avur la-an, keso avur la-an ta kalilang, ako government atum ta nangbondun thuset lang pusi itum mathaji. Seta itum lapu ke matha dam nangjilo. Itum kematha nangji abang ke government atum ke ilitum ajoine, ilitum a-ok apran aphan ajoine, anuttin abangphu bangpi a-ok apran ajoine si ilitum aphan bangso step ke-en. Athe jongsi ilitum bangso avur pen jongsi ilitum khang un-e, kangdang pen ilitum khang un-e pulote, ilitum ahavar asonson, kedukdet ahavar pudamlonang, non ason China det, Italy det, France det, Spain det, labangso det ke itum pen pangbar dam pulote abang ke paphrangpik ahavar lo. Keso chelang avarsai punon mepik athai lo. Sitame halatum anta, halatum adim anta non phosetlo. Chepajok un vang. Chepajok un vangvedetlo. Arnisi angbongsi ko-an an ne akimi keso aphai kebat. Arnisi angbongsi ko-an an ne kithi, kithi kedo lahailo. Sir, laso keso tomon pen lapuson kevang, tomon pen ta chi-un-edet ma mate la keso kelongvek atum alongsi nangdunji laso keso. Lasi, Ini pamo tomon pen kevang lapuson ke kali chi-un-e. Chi-un-e. Pamo heta neli pulo, labangso akeso lake airborne kali, ba tomon pen nangdun un kali. Lasi bangso akeso ke lake hala sodet, sovek atum angthi angkroi alongsi bangso virus api bisi. Sa halaso angthi angkroi kodak ma kero, hala along itum papu dam longvek ni. Lasi pudam mo, lasi laso virus ke itum ahem kevang tungte. Amethang amat ke. Sita ilitum dampo, ilitum si vandet titi. Lasi government atum ta la ekdom pura lockdown lote itum hong damdetlo. Hem arlo doverlo pulote bangso akeso ke itum damdedetpo apot, labangso virus kenangsot abang la. Itum amit, labangso virus amethang ke itum hem arlo vangve. Athe itum dam ansi van ni. Lalo. Aphu long nangji. Lasi laso lockdown akibi abang ke itum mate hong barbedet nangpo, hala kesotang bangso virus ok arlo kedotang itum an, itum chipaphopedet nangpo. Chipaphopedet nangpo. Lalo. Lasi ako monit atum ongdung atum kani ta do. Ye lok, hala virus pen ta kithi ba la ekdom lockdown pen lote ke kangchir kelang-it dolo, kangchir kelang-it pen ta kithi pu ta kithi thi homan lo pu ta mane itum matha do. Seta itum matha phru phru lote pu meme lo. Seta matha-et te la kali. Matha-et la kali pu ne puji abang ke lahelo. Athe labangso keso avedet. Itum sincerely pen lockdown along itum hem pen barbedet pulote itum keso abang ke avedetpo, anke kangchir kelang-it anchotpo. Anke kangchir kelang-it abang te first plus point ke kopilo, government atum ta kakhoros nangji ke only kecho kejun aphansi lang anchotpo. Athe hala hospital along keso kachelang aphan kakhoros abang ke khoros jokjotpo. Lasi lata isi economic point lo. Lapen hini abang ke ilitum hala dukan kangkir along stock dobom lang atum ta, halatum ta ingpu haidetpo. Itum mantu ne adak pen isi apor avarsai pi pen itum chonam nam longpo. Anke itum kangkir pen ta jokpo. Lalo seta chinanam jongsi virus jongsi itum along ekdom nang ingdang phluplo pulote di itum amethang amatsi lockdown po. Athema halaso ahut abang ke monit atum ta dam un-edetpo, dam vangvedetpo, hala dukan arlo abusang dolang, sini dolang, han dolang, halatum ta jor vangvedetpo. Anke lake lockdown plus keso avo. Keso pen kangchir kelang-it pen. Halaso ahut abang don rap amonit atum netum an cholonglelo ho, bule phone de chekuri ta nangthon abang, nangthon hai. Seta non abang ke kangchir kelang-it pulote don rap jirpo jirpi atum ha, ekdom sang avedetlo ti ho nangthon tha pu ta mane dokok atum abang ke itum chohang pen ba cherap nangpo pen cherap un dokok atum pen mane nangkerapdun un abang do tahai. Seta la hini jongsi cherap kringlo pulote itum keso ta phupo, lapen kangchir kelang-it ta phupo. Lasi ilitum kadokave ta la government pen non ni 21 la general lockdown abang ke ilitum angton amang kosonsi kekroi ni, la kroidunvek ni. Athe laso lockdown abang bojar dam longle, gari motor dam longle la kali. Laso lockdown abang ke hem pen bar longle. Bar longle. Lap. Lasi patumi jong neli ase doctor pu pen la Diphu town angkang an penang an atovar neli inut banghini jirpo atum pen koson ko-an ma pu phuri damlo. Sitame ilong longni adim ketheklong ke bang pho, bang throk, ba bang kep ason chebor chom, chebor chom, lapen kapherin meme abang ke ilong longni abang ke osomar bihek hek atum ta do. Kachebor long do. Kachebor long do. Seta la pulote ilitum la general lockdown laso keklem ke ale avelo. Ilitum lasonsi mandet pule sar lamthe kipu le aphoroi ta tithe, akai bong ta lokpet. Lasonsi mandetpo. Lasi itum kadokave ta ning chibi nang. Itum government pen kethik lake itum akimi aphansi kethiklo. Lasi ilitum kadokave Karbi akhei an ba Karbi Anglong arat an ke ilitum kenangsot ave pulote ilitum hong pen barbedet nangji. Hem chingkir hat si hem si do nangji. Seta itum mujokjedet pu ke labang ke pileng. Tangte sir, non hejong sitame nangli pulo, la lockdown aputhak. Coronavirus ajoine detpi angkang along sitame ni 21 apharman kangkir padolo. Labangso kangkir mate lockdown kebi ahut, Karbi Anglong arat atum ko-an chedondunlo, mate kroidunlo lapen healthcare along pen ko-ansi ale chepalongdunlo? Nangli karju alam me parpik alamlo. Athe muhet neli pulo. Non ateng pulote itum la lockdown abang ke bojar lapen heloving heloving kacheleng gari motor si bon chot asonsi neli kipu tame. Ene ke bon ke bonlo, monit ta komlo. Sitame muhet neli pulo la aguli gili tovar so along hem dung arai jongsi itum don rap lapen tila hem chetebok terai amonit jongsi ilong alongsi bangke bangkre pho chiborchom chiborchom pulote lake medically mane healthcare system pen jitu kenangsot lake ale longledetpo. Athe kachi-unji pu thakthak. Pu thakthak. Main ke laso mo pen neli pulo laso social spacing pu. Laso distance, social distance pu. Kachephelo labang avedet. Kachephelo abang avedetpo. Lasi non ateng ke ilitum chokchelang, ilitum un-an pen ke ilitum kroi thim nang, mane bang matha tahai. Ne kithi ke ikapailo. Arnam jongsi ilekha lote jong ile chere pusi chere ta, sitame thinangpo. Thinangpo pusi kipu pu seta la kali. Athe laso virus abang ke hem chepondetji. Ne abang ke thing pulo nangne abang ke thi ta chok pu ne chemathapo. Seta ilitum kamatha abang ke, nangji abang ke ne kithi pu pule chematha kali, nangji kali. Athe ne jongsi laso virus hem chevandet pulote ne su ta lo, ne su ta lo, ne korte ta lo, ne moti ta lo, ne pei ne pu ta lo. Athe ne ke angton hem vandetpo. Athe la itum ke chinilo, experience lo, vo avor pupu. Vo le non la main alam abang ke lalo, laso lockdown abang ke aphrang phrang ako ko itum Karbi atum ta pu. Jongsi vo avor vanglote hem isi avo abang ke chebeng-et nangji. Seta non abang kai karla masi itum vo hai abang luthupung lo. Seta monit atum aphan abang si monit aphan si beng rong. Beng rong. Lasi non ke apor nanglo itum hem kachebeng nangji apor lo. Lalo. Sir, social media along pen chenglok penang an bang kachethan do. Bangso keso thang-okpik ahavar ke la-an mane un-amde ba kangsamjet ahavar alongsi mane kedoduk pu la ko-ansi ahok-i sir? Laso akeso abang ke matha-et pulote akimi na. Lasi laso alam abang ke ini pu theoretical pu chot practical experimental ke klem longle nang. Lasi ko-an tong ahok ba nohok labang ke damdak thik lo. Klardak, seta klardak pu theoretical alam abang ke lasonsi kachethan than. Kangsam apor si do. La kaphang-ok arni keso apor nanglelote la kakdetji. Lasi pudam damdetji. Seta la ko-an ya ahok ke lake non iphrangji arni keso apor ta nanglelo, kaphang-ok apor ta nanglelo. Sitame seta non ma klardak lapuson la klardak jongpon puson le lang, jongpon le lang. Sir, laso lockdown along hong barlongle pulo sir. Tangte hong barlongle pulote kopi aphansi hong barlongle pu? Barlongle, kejongpon ke lapu helo, hong barlongle pu ke, pen itum chethanlo. Hong barlo pulote itum kopi akam tong keklem pon ne, kopi aphan nong kedam pon ne, kopi amonit tong itum kachetong pon ne, kodak atum eri pen kachiri pon ne, hala bimar kelongtang kachirip tang adim tong itum kachirip dun pon ne, hala kangthok tang adim tong itum kangthok dam pon ne. Lasi itum chipu thekthe theklongle lo lagi. Lasi main abang ke hala kelongtang, bangso virus kelongtang athe angkroi. Virus la surface area along, table along punoi, chair along punoi, longle athak punoi, laso virus keklotang a virus aphan hem chevan vedet nangji pu. Ajoine si ako itum nangsi bar vedet pulote itum keso ta vanvelo, vanvelo, virus vanvelo. Lasi virus ke amethang ke vangve. Ketia ta ili methang ma jongsi hem arlo chevanve te nangdunde. Neli aphrang pen ta clear vanpo. Vanpo. Lalo. Tangte sir, isi neli arjulang. Ingnek ta meme. Rong asor kachethan alam he. Labangso coronavirus akeso ke hor kejundet, mate la kangri kangkrang, ahormu kirimdet atum aphan ke un-e pu, lasi ko-an ahok lo laso aputhak. Mepik lo, nangli kelang neli mata theklong pulo bara in, mek pen theklonglo, saman ke aphrang ningkan ni kethom hor kesetang atum ta ako chijun thu laso coronavirus ajoine bang chijun thu ta do. Seta ahok alam ke la kali. Chenam tema la la eri kacharsam-i tangho. Pone abang ke hala, ini ke hor ta alcohol lo tema, alcohol pusita hala asapso filter tang. Filter tang. Halaso, pensi eri sarsam-i, men ke pubom pu nang la hand sanitizer pu hedi. La eri kengching ro-et pute la eri kengching ro-et put. Lasi ke en. Ako ahok labang ke hedi. Ini kejun abang ke junthudet pu-an abang ke, methute. Sitame la kacharsam-i chot pu abang ke lake meji. Athe ko neli me, me pu kipuji abang ke lason. Athe laso coronavirus akeso kesikpik. An kesikpik pulote ibang immune system pu pulo. Mesen nangji. Mesen nangji neli pudam abang immune system nangsi mesen pulote ilitum bangso keso aphan archak unpo. Anke laso keso abang ke nangdun, dun ne, nikep pa nikre pho la-ansi itum keso nangdun chotji. Laso angbong jongsi itum archak un pulote hedi. Itum bangso keso pen itum recovery ta prang, medet. Medet prangpo. Lasi hor junlo pulote mainly abang ke liver nang effect po. Ke liver nangsi, itum problem lo pulote labangso keso aphan ke archak un-elo. Lasi labangso keso aphan main me, di kaphere meme abang ke itum pen nangli pu la raki rimdet atum. Liver function komhek atum, lalo, lapen aphrang phrang pen diabetes kedotang atum ta phere memelo, lapen kidney keso kelong atum ta phere memelo, lapen ako bihek osomar, la ningkan isi pen aber, pa ningkan hini pen aber. Athe lahai atum ke kopima ichu nangji, ichu thek-o-e. Kopima keklem nangji ta klemkle, kroikre, dawai ketung hai ta itum siksa-o. Lasi itum lahai labangso category amonit atum ke dingdar lo, hor kejun pu abang ke la liver cirrhosis dolo pulote, kidney keso dolo pulote, diabetes keso dolo pulote, lapen osomar bihek, lapen akta ongdung asarpi sarbura atum, latum abang ta asapso kachak ji ajakong sung. Lasi la, un pulote latum aphan abang edi osomar bikrai atum aphan, arta ke-ong abangpi bangphu atum aphan, lapen aphrang pen dobom chronic akeso, open alangli kepulo, hor jundet atum, cigarette mongpik atum, asthma kelong atum, diabetes kelong atum, latum abang ke ako da bar bede thangyang nangpo latum abang ke. Hem pen masi chiterek nolo, lapu-an lo latum abang ke. Tangte sir, non nangliphan puthot karjuthuji abang ke. Non ason lapuson lockdown ahut, kangkir apor ahut, sikjit asai dokoklo. Mate keso ke-un-e pusitame ba, kaprek akam emergencies dokoklo. Tangte lason apor ahut hongbar nangkok pulo tangte, kopusonsi kedo kedam kachiri nangpo? Kalang lo, athe itum kipusi ekdom hem pen bari, hem pen te longle te pu kachipu chot. Athe itum ha aphrang pen le la kabirti mek, kachesik mek lapu kali. Lasi itum mantu neke dawai kenam dam punoi, mantu neke hospital kedam punoi, mantu neke dorde phurphe dukan kedam la bar nangkok titi, chenam de ma labang ke. Lasi, la itum la bar bom ahut abang ke ilitum irep iphrang kechelang pon i nangsot. Athe, upen neli pulo, monit angtan lo pulote keme amonit ta dopo, lapen laso infected amonit ta dopo, lasi ilitum pu chikoi ut ke ilitum dode nangpo. Bete nangpo. Kekom ne seta la 1 meter a distance kedo nangpo lapen ako lapen abisi lo ta ako keme lo. Lason lo. Lapen hadak kedam ko kopi aphansi ilitum kedam ma. Do nang pudam lonang, chethan lonang. Dukan si kedam pulote. Ongdung atum ke aphrang phrang itum keklem ke hala a-table along pu iri chibadam kok po lasonsi itum kopisi kenangji ason punoi kehang hang titi. Seta non abang kali. Hala dak pen ta itum la monit hijan, gap kebi ason la 1 meter do si, 1 meter aphrang pensi ilitum karjap edi chepahelo ne. Karjap pahelo nangpo, hadak pensi hang nangpo kopi ma. Hang pen pinangpo. Ako nangli mane man kachetong, jirpo punoi, jirpi punoi, don rap amonit atum aphan chingki-am nangkok lata. Hala kachingki chethan ta lapu 1 meter distance maintain nangpo. Lalo. Ako kedam ahut ta itum un pulote choi ta la, choi ari keding. Ari keding. Do pulote ako nangpo. Lapen son thakthak si do pulote la kachekup ni a-mask. Mask pusi pupo la chekup pon ni. Lata kedorkar lo. Lapen ako mo itum hem chevangpo pulote labangso itum kopi ma kachingthang pon api ari. Lapen la itum kachekup pon labangso a-mask lata itum varphit nangpo lake. Ba varphit ke thekthedetlo tema lata ako mo dorkar lo. Seta itum labang ke kodak ma pahelo chet adim bisi lake mo chokdet det det ansi hem palo nangpo. Lapen ilitum amata iri keng chepangthir chepangthir et, sarsam et. Lapen do pulote hala iri upen itum chethan bomlo la hand sanitizer. Sanitizer. Lata hand sanitizer ta akemenei abang ke la alcohol base. Alcohol do nangji hadak. Isi percentage alcohol do nangji hala pensi itum iri kengchi, chiven et ansi hem ingdam nong. Ansi itum isumar punoi, isumar aphan punoi. Chipaphu longji, charbak longji, charbak longji. Lalo. Sir, thela mang karju thulang thumang lalo. Ri bangso so chipajokji aphan ri kecharsam kenangsot. Si, jongsi kenangsot pulote koson pensi ri charsam nangji lapen lason angdeng angdeng lapuson do ma charsam nangji aron? Do, ri kecharsam lapulo. Ini ke ri kecharsam pulote ini ke itum ke akemenei abang ke la running water along nangpo. Lapen sabon aling alang pen de chingroi ta chok. Te kachingroi abang si sabon dovek nangji. Lapen ri kecharsam ta lomso pu, ani yomson lapu ri kechu chu damplok. Lapen vangthu ri sarsam etlo pu dak kali. Isi specific do. Lasi laso step abang ke pulo ri sarsam nangji abang ke itum ke pu isi sarsam phru phru pu anung hai abang ke pu peda. Po lasi o ri sarsam etlo. Lason kali. Ri sarsam ri pak an sarsam program chot. Lo nang lason nangpo. Lapu first ke la step one lo la hiri nang sarsam nangpo. Lapen dak ke lapu sarsam nangpo. Lapu sarsam nanglang. Pu la sarsam det lote aru chimi te pu sarsam nanglang. Pu sarsam nanglang. Lapen ako la det ta ako la pu la pu ta la iri chimun hai sarsam nanglang pu aru iri sarsam nang det. La det ta ako iri munpo sarsam thu nanglang. La iri munpo lo. La det abang ke la iri kan pu sarsam nanglang, pu sarsam nanglang. Anke la sarsam det lo pulote running water along bikok nangpo. Laso bikok alang la bikok alang bikok nangpo. La ekdom padam thai anai. Ako la sarsam det puta pone ake terpe kuhom lok pen aru chiven thu du bedel ke sarsam sedet ateng. Sarsam sedet, sarsam la nak le, sarsam nak le. Hala pe abang ta kechok tang nangpo, interior jor nangpo. Mantu ma pe lasi pulo ke di pinang anam minute pu la di air dry nangji, bikok nangji. Pu bi pulote la ta heno, ate lapu keter apot ke hap pu nangri, nangle thu lepo, pu keter pu nangle lepo. Lasi un te pu nangji. Pu pinang apor do nangpo la charchim et kreng et lo pulote. La Kreng-etlo pulote, do pulote hala hand sanitizer la iri pu chibit nangpo, ya nangpo, lapen anke, sasam ke itum hem arlo lut pen anke jata ota me an pulote, la no. Tangte sir la, mask lo mate la ingho nokan adi abang, chikupver nangji pusi pulo. Tangte labangso a-mask kosonsi chikup nangpo? Lapen rong ason ke, non ason rong ajo ke, kechonam un-e atum ason ke, Ako kenam athai ta. Kenam athai ta ave. Tangte halatum ke, kopi ke-ensi kemepo? Ahok lo. Athe itum dak Diphu ason town along asonsi kelong joi kechot. Athe rong along ke ave. Ako non ke lasonsi association ke la, nanglelo. Mane bojar ta avedetlo. Lasi, melo pulote, do longlo pulote ahok lo. Ensi melo. Seta avedet pute kopilo. Itum alternative en nangkokpo. Lasi neli kadokave aphanta thanbomlo ba pu ingtung he. Athe itum mask avedet pulote dove dove nangji, kopima pusi ke itum chikupvek nangji. Chidivek nangji. Chidivek nangji. Lasi itum pe le bonai ta chok. Oh, methang hem. Methang hem ape. Un me puson de la cotton ape nangpo, akimi ang ape nangpo. Seta un pulote di, roi nangpo, keroi ta un puson te phar thom nangji. Athe arthat un nangji. Arthat un nangji ta kalanglo, men ke phar thom neli pudam nangji abang ke pu angtan aphar abang ke hala bacteria punoi keter punoi, virus punoi hala aphan phopo. Lapen angbong a-layer abang ke labang ke pupu partition lo labang ke. Kechak aphan lo. Kechak aphan lo. Lapen pu arlosi a-layer abang ke aphar abang ke lake itum aphan yok la. Kerai aphan lo. Ingho aphan lo labang nangdai sappo. Lasi. Anke lata itum chelang pame nangji. Angbong along chephlok yok. Pen ako kachi-i thu ma, ako palen thu pha. Pulote lata. Katikar hala virus. Ake ai, sabur dana nang lurlap po. Hala aphrang dak ke bontang virus anta lata hai reng na photo, photo klok po. Lata isi lo. Lapen dang isi abostu do. Ma, false sense of security. Na, false sense of mane protection pe. Ne mask chikuplo apot thangthelo. Lata itum false sense longlok titi. Lasi mask dum mane ekdom dam kram kram. Ot dam kram kram. Lapu kali. Lata athe labang ke itum 100% safe lo pu kaita matha dan nangne. Lata lalo. Ako isi neli pu ingtung abang ke lalo non ason itum mask kachikup pon abang ke di kodak ne mane suspected area. Ma phere meme area. Hadak ke nang unvekpo pu adim si itum kachikup pon. Ante hala kedam ahut hala dak lam chingki dam ahut bai itum kedam ahut. Halaso aketer api, a virus api ke labangso la outer surface along nang bon un-etpo, nang bon unvekpo. Lasi labangso adim jongsi nangtum kedamlo pulote laso mask ke varphi nangpo. Ate varvedet te hala danger adim si itum kedamlo. Hadak si tikumlo virus ke nang direct iphan ke nang bonvedet le. Hala mask along si bonlo. Laso mask abang ke itum hem chevanthudet hem along bidam kok pulote lake ako. Laso virus atilup si ponthudetlo itum. Lasi jongsi danger area jongsi kedam kachibon a mask lo pulote labang ke varphi nangpo lake. Ephoi ke-entang a, abang ke en-edet nangpo, varphi nangpo. Ini ke-envek nangji abang ke la N95. N95. Laso adu, hala abang ke, ini ke, kai kai puson de bojar along ta long, lapen main usually ke la healthcare amonit atum, doctor atum la, hospital pharmacy si, along ta long. Pharmacy si ke-en. Seta non labangso apor abang ke lahai kelong sung. Sung. Lasi, pen. Pima ilitum kelong, pa tanong te mask kali pu la, tanong te lapi pu seta itum heri pen nangpo, seta labangso apu, api itum jo sanglo pulote lake prekchet adim si itum bi nangpo. Lapen mo cham-et, chok-et, pangthir-et si lake hem arlo sa palut nangpo. La. Sir, tangte, the alam neli nangkarjuji abang lalo, sir. Bangso keso, chi-undet pen aphi, angthek abang ni ko-an aphi si, klangji, sir? Athe labangso keso ke komantu nang, namantu tong nang ke-un lone lake jok ta chipu thekthelo. Seta ongdung abang ke di, ni pho tu ni pho pen ni krepho an. Ni krepho. Ba ni krephli an. Lasi non itum la kedo hithi rui ni le. Hithi rui ni lo. La quarantine kebi ta ni krephli an ansi kebi lo. Lasi bang arlo nangdotdet pen la itum a-symptom nangkeklang an ke, keprap nai itum ta ni pho bak nai. Lapen keder nai pusi ni krephli pusi kepulo. Lasi lahelo main ka-danger abang ke. Jongsi ne bang arlo pen jongsi virus nanglo chok pen memen suphit pute ne chere po bang jok anta pa-un nangdelo. Sitame itum unknowingly, itum emethang chinine pinsi laso virus itum natne along longdunpo. Anke itum abang ke ne thangthelang tu chitin kok titi. Lasi itum ili kachinghon nei abangphu bangphi aphan sami itum adung pet det titi. Ba isomar aphan tame itum direct charbak phi titi. Athe ili chichinine, ne bang arlo dolo ave, a-symptom ta ave nang. Lasi itum lahai abang matha dam nang, ne bang arlo virus api dolo, avelo pu abang matha nangpo. Itum as a whole si matha nangpo, kadokave pen ta itum social la distance abang maintain nangpo. Te do chipai do abang maintain nangpo. Ako jongsi mane abang ke, jongsi asapso chihonde chelo. Ne pone do tahai lo pulote nangmethang si di. Chipahelo nangpo. Chipahelo chet nangpo. MEC pen chipahelo chet, self quarantine pu. Do nangpo. Lapulote itum chinghon punoi pe pu atum ano isu isu aphan punoi itum pajok unpo. La. So keso infected longlo, infected long pen amatsi laso amonit atum abang ke itum an death nangleroklo. Ba direct China pen kali pusita itum hala USA, itum amonit USA ta do, Italy along ta do, Spain along ta do. Seta hala China pen Italy damdet, ilitum India aso abang hadak longdam, laso undet pen jongsi ilitum adet chevanglo te ilitum adet along ta chi-undetlo, nangleroklo lasi. Lasonlo, lasi lake prapik akeso lo. Non pudam-et, langdam-etlo pulote labangso keso ke ko-an lo. Ilitum December alom lam pensi ke kangdang lang. Seta non chiklo jonni jonthom angbong si pura pirthe adang pachethang pluplo. La. Te sir, la angtan kedam atum hem nangchelelo pulo tangte, kopusonsi kedo kethak nangji? La me-o akarjulo labang ke. Athe aphrang ke India pen angtan si bangso keso dolo. Seta non abang ke India arlo dokoklo. India arlo dokok pusitame ilitum Karbi Anglong ba Assam punoi pini arni an abang ke pu confirm pu ke avedet lang. Sitame belek belek ahavar ilitum adet along pudamlo nang Kerala, Maharashtra, lahai along abang ke ekdom, ya, avur kethur pakalo pule pudet sitame lo. Seta ilitum dak Karbi Anglong asor ta ilitum ongdung atum ke lo kacharli dam, lapen kachongdat dam, ba business ta do, ba mane mane abang kejui dam ta dokoklo kedam. Lasi hala dak pen kevanglo pulote ilitum abang kachiri nangji, la komat ma kedam latum abang kachiri nangji thidung. Athe alangtum ke pudam pulo ne si laso virus kevan atum pule pudamdet sitame lo. Athe ilitum ke vanvedet tahai, infected avedet tahai, seta menmen abang ke ilitum latum along dolo pusi itum matha nangpo. La ili atum an ke mirak atum te la dolo pusi matha nangpo. Lasi ilitum halaso adet pen, non ason pudam nang Kerala along pen, hala dak ke Maharashtra along pen, Bangalore along pen kevang atum aphan ke latum abang ke amethang mate chechini nangpo, athe alangtum arideng si itum ke dolo pule pantha damdamlo. Itum aphan keso nangpa-unji ma, nangpa-un-e ma ke alangtum arideng si dolo. Seta ongdung along abang itum dak misconception dokok. Athe railway station along ketest punoi, flight along airport along ke-test punoi punishment nangpipo pu tinkok la mane ningkan la ni 14 quarantine do nangji pu abangke punishment pu tinkok mat ongdung atum abangke ilitum havar along Assam aso punoi itum Karbi Anglong asor atum noi nangkekachonghu ba halatum pen belek belek abidi pen ilitum nangkachepajok lason do titi. Lasi ilitum anuttin abangphu bangphi seta isi a-message non ilitum angbong pen kipi nangji abang ilo. Mane mane jongsi hala non bangso keso avur pen julum o adim pensi kevanglo pulote nanglitum methang amatsi nanglitum amumar, nanglitum a-ikmar, nanglitum ingjirmar atum aphan pa-un-e pusi nangtum matha nangpo. Nangli long donoi avenoi labangke nangli chematha nanglo dolo pusi itum precaution abang en nangpo. Lasi nangli dolo pulote nangli ni 14 abangke nangli self quarantine pusi pulo, bang akhei alam English alam pen pulote. Sa ilitum alam pen pulote la emethang kedo kachepehelo. Seta la ni 14 plengpletik abangke nangli rat along dodunde denoi. Hem isi pen sitame nangli kedo pachelo chet, chon pati bok bedetlo. Ba nangli so apok ta do tahai, nangli korte apok tahai, nangli pe apo apok tahai, do tahai lang. Halatum apran amoi kapajok ke nangli rideng si dolo. Alanglitum arideng si dolo. Lasi alanglitum pen chingtung ong pura pu handshake kachipi tangho oso mane abangke oso chetekang bup si hadak chongdat dam ta atum ta do. Seta nangtum jong hele chinghon, jong hele pu seta non nangkele pen ni 14 an ke nangtum kedo ithak chepailo noi. Lapen ni 14 plengple ako ke kacharbak punoi, kachingki kechethan punoi nangtum aphrang ason ke klemkledet si me. Lake kenangsot lo. Sir, tangte ithela, nangson ilitum Karbi arat atum ta penang an angtan kacharlidam ba kachongdat dam atum ta do. Mostame halatum chevanglo, chevang pen chethanthedet. Mostame adungrai kedo arat atum abang chinije alangli ke angtan pensi kevanglo. Pulote adungrai kedo arat atum halaso apor kosonlo keklem nang. Pisi asai deng nangpo. Lasi ongdung ke mo pen ta itum chethanlo. Ongdung atum ke katherak ta dolo chethan nai ba kaphere pon nangvedet tahai pu kaphere so ta do. Lasi lason jongsi dojoi pulote itum adung arai kedo arat atum abang itum cheroktok nai. Lasi rong rup punoi kadokave arideng la arpu dolo. Mane jongsi kahelo pen itum Assam havar pen angtan pen kevang mi theklong pulote pangthek nangpo. Pangthek si itum un pulote itum methang amat dam pen. Dam pu samu pen itum kipu asonlo la social space abang e chibi nang chi maintain nangpo. Lasi arju dam nangpo, than dam nangpo. Lapen jongsi kethan kemum pen jongsi kroikre hong nangbarver. Rat amei along chetongdunver, adung hem ahem kedamji aphan jongsi kabor-i pulote itum authority atum along police along pusi junai nangkokpo lapen. Birta pale nang. Tibok het la hospital avarsai along PHC punoi, ma sub center along punoi, ASHA atum along punoi. Halatum aphan itum khobor pinangpo, halatum pen khobor pilote halatum khobor longlote la amonit aphan kosonsi klem nangji ma ke alanglitum nangbojaipo. Lasi anuttin arat ta ilitum responsibility dolo. Arpu dorep. Arpu doreplo. Athe inut le kelonglote ilitum kadokave ta kelong asonsi mandetpo. Kalang lo, sir. Lasi bang amethang aning hanglo pachoklem lang pachoklem nangpo bang ilitum kalidet nai non apor ahut abang ke. Lapulo. Ante sir, jongsi honthe meme akeso longlo pulo tangte, koson pensi kechengsi keklem nangji? Lasi mo pen itum kachethan tanglo. La corona keso nangnak. Corona keso kalidet tahai. Corona keso nangnaklo pu ilitum honthe memelo pulote itum aphrangsi keklem nangji abang ke, ba ilitum kapachini nangji abang ke kadokave ta adung patibok uri. Lalo, langdam lo seta achar bidetpo. Lapen menmen amat tongsekot amatsi itum tibok het si kachelang avarsai. Sub center punoi, PHC punoi, haladak doctor atum aphan itum abang ke khobor pivek nangpo. Lasi halatum khobor nangpipo, halatum nanglangpo, nang check up po. Jongsi honthe memelo pulote laphan abangke hadak self quarantine si abang than tekangpo. Self quarantine than tekangpo, to la-an chelangtha penap dik vangthu noi pusita abang than tekangpo. Lapen ako asapso sitchet lo keso pulote latum hospital pondetpo, hospital pondetpo, isolation ward alongsi biji. Isolation ward alongpo, haladak non amat itum along dak amat ketest athai ave, itum Diphu along ta ketest athai avelang. Sita dak collection center do, main abangke la swab achethok alangjoi along pensi swab ke-en do. Hadak nonsi la kipo, labangso ki aswab si hong si apothai. Hong mane ilitum Assam along ke non amat longthom adim do. Guwahati Medical College lo, lapen Jorhat Medical College, lapen isi abangke Dibrugarh. Dibrugarh Lahowal along, hala longthom adim abangsi langbo. Lalo. Sir, tangte labangso keso coronavirus COVID-19 pulo. Laso keso pen kechepajokji aphan ilitum Diphu Medical College pen PPC kechesik chedang dolo, sir? Sisik lo. Athe ilitum China ahavar along pu ahor chodut pen ke ilitum dak Diphu Medical College authority atum punoi, District Council authority atum punoi, doctor atum punoi, staff atum punoi, dode sangse si klemlo. Lasi non mata dak la surveillance team ta belek dolo, lapen la screening aphan puta belek OPD si simarlo. Laso level an abangke penang an klemlo. Sitame itum abangke kadokave ta chinilo. Aphrang pen ta ilitum hospital abang aphrang ke civil hospital chot, non het jongsi ilitum medical college kacheplang lang. Lata medical college ta kacheplanglo pu kalilang. Nonsi medical college cheplangbomlang, lason ati avelang. Lasi pangbaram-et pulote asapso ilitum la Diphu Medical College abang komchet lang. Ilitum population pen lang pulote. Athe non amat ke, non amat ka-ready tang, pini arni an ka-ready tang abangke la isolation ward abangke seat kep, ne seat kep dolo, lapen la ICU pusitame aphrang ke avedet. Non tongsekot si la emergency aphan nangkok-i pusi ICU dolo isi. Laso ICU along ventilator isi dolo. Lapen quarantine pu jongsi la hem dojoije, hem donoi puta dojoije pulo atum aphan pulote vandetpo. Laso a-quarantine kebiji athai abangke hala nangtum ta chinipo. Lumding Road hala 8 kilometer along. Hala council workshop. Laso hem alongsi thik. Lata hala ta thikbomlo, hadak ta doctor sokdor atum do-etpo. Lasi itum pangbar dam pulote, ilitum a-population pen pangbar dam pulote, itum avarsai kompik lang. Athe laso akeso ke mo inut, mo inut le keso piji kali. Keso pulote arnisi angbong si bang pharo bang suri si cheplangji. Sita non ilitum non a-status ilitum a-hospital along ke lapu-an kachelang capacity ave. Avarsai. Avarsai ave. Athe non somu pen neli pulo isolation ward bang vansi do. Itum arnisi jongsi bang pharo isi sodet pulote jangjedetpo dak ta. Jongsi bang pharo isi angbong pen ilitum bang pho throk abang ke ekdom serious, non amat ventilation pinangpo, ICU pinangpo pulote hala ta itum lapu-an ko-an ma kenangji ke kadure kethetan binong. Lasi ilitum adim ason, ilitum akhei ason, kedukdet akhei abang ke kethenei ba kadorkar nei abang ke itum kachepajok helo. Kachepajok. Kenangsot. Kenangsot nei abang kachepajok helo. Lasi kapachepajok abang ke mo pen lo, kenangsot nei abang ke neli aphong aphong ta ningjelo. Nang itum aphong aphong si chethanlo. La helo. Mane la self quarantine helo. Athe abinong-et abang ke kum aphrang phrang belek belek akeso asonte komat ma keso po. Pangthek, thek. Pangthekpo, hala aphan si quarantine bidamkok. Titi. Sita non abang non abang ke laso abang ke itum menmen amat angthek langkle. Menmen amat ilitum jongdak un-e, komat tong keso lone, komat tong kesose lone. Lasi ilitum imethang amat, imethang jongjung amat, itum mesen lang pu kachitin amat si itum quarantine chibi nangpo. Lasi quarantine kechibi abangke, itum abangke, non abangke apirthe pen amat pilek ilong adim pu abangke kalidetlo, imethang hem arlo si itum quarantine chibi nangpo. Lasi ilitum non lockdown adihu abangke, athepi abangke lalo, itum thang akam dorkar sikjik alam akam ayong si itum avepte hong ba nangnelo. Itum hem chingkir het nangpo, hem arlo do nang, hem arlo do thak nangpo. Te itum sung kesung cheji tema. Kalang. Seta itum la kesung mute hala keso pen kejok van abang si kethelang pusi itum matha nangpo. Lalo. Tangte Karbi Anglong Live kelang arat do-an atum aphan sitame akiro pajirlo, nanglitum apor kachipi pen labangso kachingki kachethan mate nelitum along pini alohi sarpo Doctor Habe Teron pen kachingki kachethan along nanglitum nangkelangdun, nangkarjudun apot. Pen ningthelo nelitum labangso kachingki kachethan along sitame nanglitum nang-arjudun pamelo. Lapen nangkethan ason sitame nanglitum ning chibilo lapen kai kachinine pin ason karjulongle pin ason tame chinipon longlo, arjupon longlo pusi nelitum ningthelo. Lapen nangliphan sitame akiro pilo sir, nangli sikjit asai kedo pen sitame nelitum aphan apor kachipi pen ladak studio along an sitame kevang apot. Pini kachingki kachethan asai ke lapu-an si kangtonpon iklo. Kardom.